Bueno, pues espero que recuperando, ¿no, no? porque bueno, tanto Alberto como William estiveron afectados por un virus gástrico. antes xa puderon facer algo e espero que que co paso dos días, bueno, pois pues vayan recuperando forzas, non todo, e que non caia ninguém máis. No por por ahora no todos todos os demás bien e molestias, as cosas, pero bueno. quitando ellos dos que ya te digo que, que tuvieron que guardar reposo en cama y esto pero bueno eh, ya te digo que ayer volvieron a entrenar y entonces yo creo que cada día que pase en el momento que puedan volver a alimentarse y tal con normalidad pues eh, se recuperarán no lo cierto es que también recuperarán rápido no y espero que de aquí al domingo por la mañana estén mejor bueno eh, trabajar no y seguir teniendo hambre de, de, de hacer las cosas bien un poco lo, lo lo, lo que decimos muchas veces, eh, cuando perdemos pues tenemos una actitud y cuando ganamos tenemos que tener la misma, ¿no? tenemos que seguir mejorando, trabajando, muy contentos por ganar, pero bueno, eh, es que el, el toro que viene ahora a la plaza es tan, tan duro como el otro, o, o, más, si me apuras, ¿no? porque a priori, claro, dices, Vasconia, tal, y él tienes un respeto enorme, es pues que Gran Canaria es un, un gran equipo que está en la tercera posición por algo, tiene uno registros defensivos excepcionales que juegan moi ben, con grandes jugadores. É ¿no? un moi buen equipo. Bueno, pois pues, eh si pues, sí está, si sí está en forma, notase cada cada partido que que pasa que que van a máis, non? E van además sumando adeptos á causa, non? Eh, Eulis Baez, eh, bueno, que está aí, que vai, que ven, eh, pero eh, outro día xogou francamente ben. Eh, es Locar, que xa se incorporou ao grupo e xa xogou tamén con normalidade. Entón, bueno, pues, ao que xa tiñan, non van, van sumando. E a verdade é que eh, que xoga moi ben, xoga moi ben. Os veo como, como un equipo que, que va a conseguir grandes cosas, eu creo, porque me parece que ha sido un dos equipos que se ha reforzado mejor, manteniendo tamén unha base que o ano pasado les les ha mucho a conseguir sus sus objetivos al final, pero creo que han sido el equipo desde mi eh punto de vista que mejor, que mejor se ha reforzado y eso lo está demostrando ¿no? en su juego. Creo que va a ser eh, el Gran Canaria de estos últimos años, ¿no? El Gran Canaria que está en play-off, que va a Copa del Rey, que lo pone siempre muy difícil. Me parece un una gran plantilla y sobre todo me parece un gran equipo, ¿no? Porque juegan como un equipo. Sí, es un equipo que defiende defiende muy bien, eh ahí son fieles a la filosofía de de su entrenador, ¿no? Eh, pocas cosas muy bien hechas, ¿no? Y la verdad que lo hacen muy bien, porque no solo son buenos desde el punto de vista táctico colectivo, no son muy buenos en en el uno contra uno, son muy buenos en el rebote y que luego son un equipo muy ordenado desde el punto de vista ofensivo, lo que les hace recibir cero canastas de contraataque un equipo que está muy bien, muy bien, muy bien trabajado. Yo creo que los dos jugaron muy bien, los dos jugaron muy bien, los dos tuvieron el partido ganado, los dos tuvieron el partido perdido, pero fue un partido intensísimo, muy bonito, ¿no? con, con gran acierto. Yo creo que ha sido más fruto del gran acierto que, que han tenido eh, ambos equipos, ¿no? de cara al aro, que, que del desacierto ofensivo. ¿no? Por eso es bonito este tipo de partidos, porque te hace ver que jugar a un gran nivel en defensa no implica que, que hayan pocos puntos. ¿no? Y yo creo que de cara al Espectador fue un partido muy bonito, por el gran acierto que tuvieron ambos equipos de al y por la intensidad que tuvieron ambos equipos, además al ser tan igualado, partido de, de pocas diferencias y de vuelta, uno se ponía adelante luego el otro, y, y bueno, ya al final con esa canasta de Tomás Bellas, increíble, eh, de mucha calidad. La verdad que fue un partido, es un partido bonito para ver como, no como entrenador, sino como espectador. que equipo muy equilibrado en ese aspecto, ¿no? Y porque eh muchas veces aun cuando no ten jugadores experimentales anotan desde posiciones interiores, ¿no? No solo de espaldas al aro, sino con con penetraciones o ¿no? y yo creo que hay, bueno, pues los, los números de Nelson están ahí, la llegada de Slokar también les da eh más poste bajo, Euliss que puede jugar de espaldas o de cara. Eh, luego tienen tiradores, como es el caso de, de Tulson o, o Beirán, pero Nilui es un jugador que bien puede postear, puede penetrar, son buenos a campo abierto. Es muy equilibrado en el, en el juego, ¿no? no destacaría. Son buenos en el perímetro y aquí no. Yo creo que, que es un equipo que, en función del partido, eh, pues van buscando las ventajas que, que, que pueden encontrar. ¿no? Muy inteligente ofensivamente. Es que estar muy, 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 muy bien en el aspecto defensivo, yo creo, para. porque hai moitas vías eh, que tapar, aí tenemos que estar moi bien, empezando por el balance, pois bueno, un equipo eh, que al contraataque é un equipo particular porque si rebotean sus cuatro, tanto Nelson como como Eulis conducen ellos directamente como se si un exterior, entonces eh, prácticamente se planta con cinco jugadores en el contraataque en, en poquito tiempo, cualquier alero, tanto Tulson como Nilui como Virán pueden conducir, Entonces, eh, lo primero es por ahí, ¿no? E, y, luego Media Pista es un equipo que juega con mucho orden, no se precipita nunca. Entonces, te exige estar los 20 segundos de la posesión a, a un nivel muy alto. Si somos buenos atrás, desde ahí luego, bueno, pues intentar desarrollar nuestro juego. Y precisamente, como os decía antes, como es un equipo que tiene mucho rigor eh, defensivo, eh, te obliga a tener un gran rigor ofensivo. Buenos bloqueos, buenas líneas de pase. Un, va a ser un, tra un partido que te exige mucho, mucho, mucho todo el tiempo. ¿no? Porque si te relajas, ellos te lo hacen pagar. Bueno, a ver, hay una hay una cosa que, que en la que tienes razón, ¿no? Y, y, y que es el tiempo. Es decir, solo han pasado ocho partidos, que nada más, ¿no? Quedan, bueno, pues hasta 30. Claro, la gente va encontrando su sitio poco a poco y cuanto más pase más lo encontrarán, ¿no? Y, y bueno, pues que, que Pavel haya jugado muy bien es, es estupendo, ¿no? Y, pero yo creo que cada día el equipo va siendo un poquito mejor y será mejor, ¿no? Porque si no, eh, mal iríamos, ¿no? Y, y pues hay gente que va aportando más, como es lógico, y luego, eh, bueno, pues el que Pavel haya jugado y haya jugado también, eh, Robby, eh, es el segundo partido que juega con nosotros, también va a ser un jugador que tiene que ser importante eh, en este equipo, pero lo bueno es que ellos vayan eh, integrándose y que cada vez desaparezca un poco este comentario que teníamos al principio, que eran los de antes y los de ahora, ¿no? y que seamos solo los de ahora, todos los mismos, ¿no? que, pero eso necesita, necesita tiempo y cada semana que pasa, yo creo que en ese aspecto mejoramos. ¿no? Yo del otro día con lo que... eh me quedaría por encima de de todo, bueno, por supuesto con el resultado, ¿no? No soy no ves aquí quijotesco, pero sí eh sí me quedo sobre todo eh con esa sensación de, oye, aquí podemos ganar, eh, y, y no venimos aquí a pasar el tiempo, sino que podemos ganar si estamos a un buen nivel y entonces esa mirada o ese eh que tenían los jugadores, esa fe en que se podía hacer, ¿no? Eso es lo que más me gusta. Ir a una pista de, como fuimos a Valencia, y ser competitivos aunque el partido se fuera al final, o ir a, a, a Basconia, y ¿no? ser competitivos que no nos ocurra eso de los 20 minutos de, de, de Zaragoza, de decir, bueno, salimos fuera de casa y, y no somos capaces de estar en el partido. Os lo decía en la previa: yo lo que quiero es que seamos competitivos hasta el final. Y así fue: ¿no? el, el ser competitivos nos llevó a tener esa ventaja. y saber manejarla, ¿no? Lo mejor es eso que tengamos personalidad como equipo, que no bueno, son muy buenos en el Fontes do Sar, pero luego fuera, no. Pero claro, eso también irá creciendo conforme pase el tiempo y vayamos mejorando, ¿no? Que yo creo que nos queda mucho margen de mejora, como a todos los equipos de la liga. No, yo yo creo que es no tiene que ver tanto con con la pista donde juegue como como las circunstancias de, de cada partido ¿no?... Eh, ...el otro día... ...bueno pues en Labrada anotó muchísimo... ...como tú bien dices... ...pero el otro día... Eh, ...yo creo que es el... ...el gran beneficiado del trabajo de sus compañeros ¿no?... ...le da muchísimas canastas... Eh, ...hechas y él... ...bueno pues... ...si usáramos el símil futbolístico las... ...las remata ¿no?... ...pero yo destacaría... Eh, ...de Salah por encima de todo... ...que cada vez... Eh, ...su participación... ...es más regular... eh, que ya se va integrando a lo que nosotros queremos desde el punto de vista ofensivo, eh, defensivo y cuando ha venido aquí es para ser un jugador que nos, que nos ayude porque de sus características no, no tenemos a nadie. ¿no? Pero lo que más me gusta de él es que cada día eh, su nivel de acierto es más grande y su nivel de, de error se va minimizando, ¿no? de los errores eh, lógicos. ¿no? Después que falles un tiro libre o que falles una bandeja, eso no es un error, pero sí que estés integrado dentro de la filosofía de juego que queremos. Es que, claro, es un debate que es totalmente ajeno a mí, como podéis imaginaros, ¿no? Es decir, ¿por qué no juega Jorge? ¿Por qué no juega Miki? ¿Por qué Will juega cuatro minutos? Es que no, es un debate que no existe. Los jugadores pueden jugar o no pueden jugar. Y pueden ser dos motivos, porque el entrenador entiende que puede jugar más o menos, o porque estás lesionado y ya no puedes jugar, evidentemente. Pero después, todos los que están disponibles, pues un día jugarán más minutos... e outros días menos, non? O sea, que non podemos é justificar cada decisión. Que quere decir que Oriol non haya jugado o outro día? Que non é un jugador importante para nosotros, que non... Claro que lo é. Sigue sendo Oriol, o capitán del equipo, un tío importante, e o outro día as circunstancias de partido e dixeron que non que non jugara, pero non hai máis allá del hecho de que non jugara, o sea, sigue sendo non é, si, un toque de atención non sei sé que, es que non hai polémica es decir, é es que é unha pena que Que, que que habiendo ganado, ¿no? En en Vitoria uno de los titulares o dos segundos titulares ya escarrió que en el juego, ¿no? Jugó, ¿no? Es que tampoco jugó Mickey, tampoco jugó Jorge. Y Will jugó 4 minutos, y Rafa jugó 5 minutos. Pero es que no se trata de eso, es que aquí no juega Oriol contra Baskonia, juega el Obradoiro contra Baskonia.